Hola amigos, es que estaba haciendo un video pero por accidente le había puesto pausa y por ponerle pausa le puse en la de quitar video. Bueno, ya, miren, ahí está todo lo que quité. Miren. Le voy a poner pausa ahora sí para abrirla, ¿ok? Porque no se puede abrir. O si quieren, miren. Miren qué cartas. ¿Por qué trae esas cartas? ¿Por qué trae esas cartas? Miren qué cartas trae. 310. Estrella dorada. Estrella plateada. A ver, bueno. Ya. Vamos a abrir un sobre. Bueno, no voy a hablar. No pregunten. Ya. Ya las tengo aquí. Y esa Pokébola no traía estas cartas. Las traía una caja, otra. Que ya tengo. A ver. A ver, empezamos con un Medit. ¿Qué? Oigan, ¿qué? ¡Oh! ¡No! No te la creo. Y yo pensaba que era raro que este estaba volteado. No te la creo. 2 estrellas normales, pero no te la creo. A ver, vamos a ver qué más trae. Energía, Schubert, Adenaus. Ay. ¿Eh? Yo qué sé. Bueno, escándalo. Oigan, miren las 3 cartas que traía esta lata. Quiero que las vean. Traía un Uno Ubi, un Gradevior, la mejor EX 310 y un Vanit EX 250. Bueno amigos, hasta aquí llegó el video de hoy. No, ay, perdón, me faltaba este. No se salgan, no se salgan. Bueno, mira. Quitamos esa. Ya. Ay, se me cayeron. Miren, una energía. Ay. Energía. Un Medicham. Profesor. Ese profesor, yo lo tengo en la Switch del Pokémon Legend Arceus. Yo lo tengo ese profesor. Un Metang, un Toxapex, un Bullpix, un Drowse, un Growlite, un Misdreavus. Creo que ya son más de 10, no manches.
Creo que ya son más de 10. Igual y un mes. No, no te creo. No te la creo. No, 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 no. Miren esta chulada de carta. Aquí tengo las mejores 4 cartas que me han salido. Miren, las acomodo y mírenlas. Bueno amigos, ahora sí, hasta aquí llegó el video de hoy. No recuerden darle like y suscribirse. Y bueno, adiós. Bye.